Бүгүн Москва куоракка дойду президенэ Владимир Путин Саха сирин баһылыга Егор Борисовы кытта көрүстэ. Рабочай көрсүһүүгэ дойду баһылыга Егор Афанасьевичка болдьоҕун иннинэ быыбарга барарыгар көҥүл биэрдэ. Владимир Путин Егор Борисовтан президент эбээһинэһин толороругар көрдөөн туран, тустаах ыйааҕы чугастаах кэмҥэ таһаарыам диэн эттэ. Рабочай көрсүһүүгэ бастатан туран Егор Афанасьевич 2020 сылга диэри республика сайдыытын схематын билиһиннэрдэ. Саха сирин баһылыга Уһук Илиҥҥи регион кэлим сайдыытын, хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү, Арктика туһунан онтон да атын боппуруостарга тохтоото. Бу кэнниттэн Егор Борисов түөрт сыл устата Саха сирин президенинэн олорон үлэлээн, бу сүктэриллибит дуоһунас олус эппиэттээҕин билэрин эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Россия политическай систиэмэтэ ситэр, сайдар быыбардааччыларга, нэһилиэнньэҕэ тустаах ирдэбиллэр баар буолан эрэллэр. Ол иһигэр Саха Республикатыгар эмиэ. Субъект салайааччыта нэһилиэнньэ итэҕэлин ылан үлэлиирэ ордук көдьүүстээх буоларын этэн туран, Россия уонна Саха сирин интэриэстэрин учуоттаан, балаҕан ыйыгар болдьоҕун иннинэ быыбарга барарга көҥүл биэрэргитигэр көрдөһөбүн диэн Егор Афанасьевич Владимир Путиҥҥа этии киллэрдэ. Я сегодня хотел бы к вам обратиться с просьбой, с учетом интересов Российской Федерации, с учетом интересов Республики Саха-Якутии, э, именно в условиях на все это хотел бы попросить у вас разрешения идти на досрочные выборы в сентябре этого года. Я не возражаю. Проблем еще в республике очень много, но все-таки за предыдущее время работы в качестве руководителя республики вы многое сделали, и движение вперед тоже очевидно, поэтому э, я согласен и буду просить вас до, до э, выборов в сентябре этого года исполнять обязанности соответствующий указ подпишу в ближайшее время. Экспертэр норуот талан ылбыт губернатора үлэтэ быдан көдьүүстээх буоларын бэлиэтииллэр. Талыллыбыт баһылык регион тугу туруорсарын быыбар кэмигэр нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүлэргэ истэр, билэр. Правительство отчуоттарыгар президени кытары көрсүһүүлэргэ Егор Борисовы иккис болдьоххо турарыгар көрдөһөн хас да улууска дьон этэн турар. Быйыл ыытыллар Саха сирин норуоттарын оонньуутугар бэлэмнэнии тэрээһин иитинэн Нам улууһун ытык кырдьаҕастара ыҥырыы таһаарбыттара. Биһиги Нам олохтоохторун, кырдьаҕастарын ытык сүбэ дьоннорун, кырдьаҕастарын кытта биһиги бу болдьоҕун иннинэ президент быыбарын быйыл күһүн ыытыахайын дуу диэн санааттан бу биһиги манна бу түмсүүгэ мин бу тыл этэ турабын. Болдьоҕун иннинэ президент быыбара буолара биллибитин кэннэ республика биллиилээх ыанньыксыта Павел Шарин телефонунан эмиэ санаатын үлэһиннэ. Биһириибин уонна бу Егор Афанасьевич Борисов биһиэхэ бу иккистээн туран бу Саха сиригэр өссө да үчүгэй элбэх оҥоруо диэн эрэнэбин уонна саамай достойнай кандидат диэн сыаналыыбын. Президеммит үлэлээн кэлбит кэмигэр биһиги сүрдээх элбэх тутууга хамнааһыннары оҥордубут республикабыт. Холобура, бу аварийнай дьиэттэн көһөрүү программа ылыллан күүскэ үлэлээн эрэр. Бу олох суох этэ. Манныттан быһаччы биһиги президеммит күүстээх оруоллаах. Биһиги өрүһү уҥуор туоруур муостабыт өлбөх сыллары быһа кэтэспит муостабыт эмиэ саҕаланар суолга киирдэ. Бу Егор Афанасьевич федеральнай былааһы кытта сөптөөх сөптөөх сыһыан олохтоон бу бэйэбит да көрө сылдьабыт этэргэ дылы элбэх баайкы кэлэн барар бары кэлэн бардахтарына хайаан даҕаны туох эмэ боппуруос күүстээхтик баһаарыллар. Кини кырдьык бэйэ киһитэ. Тоҕо диэтэххэ, оҕо эрдэҕиттэн саха дьоно, чуолаан тыа дьоно туох проблемалаахтарын бүтүннүүтүн эдэр эрдэҕиттэн билбит киһи, кини бэйэтэ инженер үөрэхтээх буолан эмиэ промышленноска сыһыаннаах киһи, Онтугутун билигин холобура президент дуоһунугар сылдьан олох өссө күүскэ онтугута билиннэ уонна сайынна ити эйгэҕэ үлэтигэ үчүгэй буолара диэн уонна биллэн турар кини интеллигент киһи улахан учуонай киһи экономическай наука доктора онон кини ити дуоһунаска үрдээх дэгиттэр Онон ити ити дуоһунаска биһи баһылык буоларыгар олох бука киниэхэ улахан эрэллээхпин. Түмүктээн эттэххэ, бүтүн дойду үрдүнэн быыбар күнэ балаҕан ыйын 14 күнүгэр былаанынан турар. Уус Алдан улууһун удьуор баана хаһаайыстыбатын салайааччытыгар Михаил Готовцевка дойду президенин ыйааҕынан Российскай Федерация үлэтин геройа үрдүк ааты иҥэрдилэр. Руна бир сыл аннараа өттүгэр кини норуот хаһаайыстыбатыгар уһулуччу ситиһиилэрин иһин республика бочуоттаах олохтооҕунан ааттаабыттара. Михаил Николаевич оскуола кэнниттэн фирмаҕа ыанньыксытынан үлэлээбитэ, элбэх ыамы биэрэр ынах сүөһүнү иитэн таһаарыыга үтүө көрдөрүүлээх селекционерынан биллэр. Онон үйэ аҥаара кэм устата тыа хаһаайыстыбатын ыарахан үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлии сылдьар Михаил Готовцев сахаттан бастакынан Россия үлэтин геройа аакка тигистэ. Дьокуускай аллара эбэстээх муһунан суол сабыллыбыта нэдиэлэ буолла. Ол да үрдүнэн сырыы тохтообот, олоххо куттал сууһурун аахсыбакка туораан түмүгэр нэдиэлэ иһигэр айан көлөлөрө ууга түһүүлэрэ тахсыталаата. Дьолго киһи сиэртибэтэ суох. Дьокуускай аллара эбэстээх туорааһыҥҥа түүннэри-күнүстэри анал инспекция дьуһуурстубата олохтонно. Быйыл эрдэ сылыйан муус түргэнник уулла турарын умнумаҥ. Мууска көҥүлэ суох тахсыыһын биирдиилээн дьонтон үстэн биэс тыһыынчаҕа диэри Дуоһунастаах дьонтон биэһэн юридическай статустаахтартан мөлүйүөн солкуойга диэри ыстыраап олохтонно. Чороон, история уонна билиҥҥи кэм. Итинник ааттаах дьоһуннаах кинигэни бар дьоҥҥо билиһиннэрии үтүө түгэнэ бүгүн Национальнай библиотекаҕа буолла. Истиин-тастыын бэрт тупсаҕай оҥоһуулаах кинигэ саха омугун төрүт иһитин историятын үйэлэртэн салҕаммыт үтүө үгэһин арыйар. Нууччалыы-сахалыы тылынан бэчээттэммит кинигэ түөрт түһүмэхтээх, ол курдук этнографическай, археологическай материалларга олоҕуран чороон арааһа хайдах оҥоһуллара сиһилии ырытыллыбыт. Ону тэҥэ чороон оҥорон таһаарар маастар дьон итиэннэ билиҥҥи кэмҥэ төрүт иһити оҥорор тэрилтэлэр туһунан кэпсэнэр кинигэҕэ Мандар Уус ыллыктаах этиитэ Эдьиий Дора ытык алгыһа киирдэ. Наталья Ивановна. Чороон диэн биир саамай ытык ииппит буолар. Чороон барахсан ханнык томукка уох холобура чороон. Өбүгэлэргит, холобура эһээлэргит, эбэлэргит, холобура ииттэрэ бу чороон сахалыы холобура туос да иһит буоллун баарын сөргүтэн холобура ону үтүгүннэрэн саҥардыхха дөһөп абырахтаан дьиэҕэ дьиэһигэр мааны иһиргэ холобура уруоргатыгар мин сүбэлиэм этэ тоҕо диэтэххэ бу аһы-үөлү тарда турар буоллун диэн алгыыбын монотон история буоллаҕа ити. Муус устар 22 аан дойдутааҕы сир күнэ бу бэлиэ күҥҥэ анаммыт тэрээһиҥҥэ Горнай улууһун уһуйааннарын, оскуолаларын иитиллээччилэр, үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытыннылар. Салгыы биһиги Горнайдааҕы корреспондеммыт. Муус устар 22 күнүгэр аан дойдутааҕы сир күнэ бэлиэтэнэр. Бу сыллата сири-дойдуну харыстыыр, араҥаччылыыр сыаллаах тэрээһиннэр аан дойду араас муннуктарыгар ыытыллаллар. Мантан Бэрдьигэстээх нэһилиэгин уһуйааннарын, оскуолаларын иитиллээччилэрэ уонна үөрэнээччилэрэ туора турбакка көхтөөх кыттыыны ыллылар. Эрэ харыстыахтааххын. Сири-уоту бөхтөрүн хомуйуохтааххын. Тимур Никаноров бүгүн аҕатын кытта оҥорбут чыычаах уйатын аҕалбыт. Икки тэстээх гыммытым. Биир дьиэбит эмиэ икки тэстээх. Ол идея көрбүтэ миэхэ, били икки дьиэни икки тэстээх гына. Маны түннүктээх гин. Оҕолор оҥорбут плакаттарын куонкуруһуттан ураты «Отходы в доходы» диэн быыстапка ыытылынна. Манна наадата суох быраҕыллар матырыйаалы туһаҕа таһаарар сыаллаах оҕолор төрөппүттэрин кытта оҥоһук эгэлгэтин оҥорон аҕалбыттар. Веертан, чаһыыттан саҕалаан Росаа иһититтэн олбоххо тиийэ оҥоһуктар кэлбит дьону-сэргэни сөхтөрдүлэр. «Отходы в доходы» диэн выставка тэрилиннэ. Манна дьэ оҕолор төрөппүттэринээн оҥорбут оҥоһуктара көрүүгэ таҕыста. Оттон бу буоларын курдук биһиэхэ наһаа саамай көхтөөхтүк кыттар детсадтарбыт буолаллар. Уонна бу буоларын курдук начальнай школа көхтөөхтүк кытынна. Бу курдук кырачааннарбыт айылҕа, сир-дойду харыстаныахтааҕын өйдүүллэрэ, кыра саастарыттан маннык тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыылара инникитин сиэрдээх дьон буолалааталларыгар төһүү күүһү уурара саарбаҕа суох. Варвара Конешникова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Улан-Батор куоракка аан маҥнайгытын мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга Монголия чемпионата буолан ааста. Тустуу көрүҥнэрин былыр-былыргыттан дьарыктанар, күүс-уох өттүнэн сайдыылаах монгол омук Саха сирин спортсменнарыгар күүстээх утарсыыны оҥордо. Чемпионат туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Икки Олимпиада чемпионун иитэн таһаарбыт Монголия дойдутугар саха төрүт оонньуулара улахан интэриэһи тартылар. Монголлар төрүкү да тустуу көрүҥнэрин улаханнык биһириир уонна умсугуйан туран дьарыктанар буоланнар хапсаҕайга күүстээх утарсыыны оҥордулар. Табаарыстыы киирсиигэ үс үскэ тэҥнэһии буолла. Тустууктара буоллаҕына сүрдээх эт-сиин күүс оҕотунан уонна түргэннэринэн киһи хараҕар чопчу быраҕаллар. Свисток буолла даҕаны хара муннайгыттан тилиргэччи үлэлээн киирэн бараллар. Уонна бүтэһигэр дылы. Онон буоллаҕына биһиги хапсаайбытыгар түргэнник ылын ыһылар диэн аатым. Чемпионат төһө да сыллааҕы халандаарга киирбэтэр Монголия спортивнай киинин профессора господин Ням Лувсанзундуй көҕүлээһининэн уонна Модун киин быһаччы өйөбүлүнэн ыытылынна. Көбүөргэ сүүсчэ киһи кэлэн тутуһан көрдө, халбас хапсаҕай ньыматын баһылаата. Сэмэн Федоров уонна Платон Саввинов маҥнайгы миэстэни суруннулар, Сэмэн Тимофеев үһүс буолла. Уже таххан эрэр диэххэ оттон уже бу күрэхтэһиилэр бу билигин холобура Грецияҕа барыы баар сайын оннуттан уже эргээн уже дальше оттон үһү холобурун бэйэм тренер киһи перспективалаах диибин холобура это программа бу Дети Азии уже киирдэ инньэ гынан оттон бу 2-тыһыынча 2-тыһыынча биир сыллааҕы оҕолор Дети Азии дальше хайдан өссө баран иһиэҕэ. Мас тардыһыытыгар биһиги спортсменнарбыт ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах Россия чемпионатын кэннэ тута Улаан-Баатарга айаннаан тиийбиттэр. Эр дьоҥҥо биэс, дьахталларга үс ыйааһыҥҥа күрэхтэһии ыытылынна. Түһүлгэҕэ дзюдо, тустуу, штанга көрүҥнэрин чемпионнара, аан дойдутааҕы кылаастаах спортсменнар тахсан холонон көрбүттэр. Мин икки аҥы субутум алтон беске уонна сымышы кыттыбытым. Атаах медальбин алтон бестеге биэмэ яхамар биэбиттэрэ. Көрдөрүппүтэ раз ылбыттара диэбит курдук. Техника суох, гынан баран атаах күстээхтэр диэбит. Уолаттары ингиттер уолаттарга тубу биэбиттэрэ. Инникитин маннык хабааннаах чемпионат ФИЛА халандаарыгар киирэн сыл аайы ыытыллар буолуоҕа. Өссө барыта табыллар түгэнигэр 2016 сылга Азия кииннэммит сиригэр Улаан-Баатарга, Хапсаҕайга аан дойду чемпионатын ыытыыга кэпсэтии барда. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саина Шеломова, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Сергей Алексеев ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэрим.